Тасқа салынған сүйрет. Арқарға ұқсайды. Арасанның жыландысындағы әуле тұма. Әдейлеп қалап қойған сияқты. Қалық қойған сияқты астар. Мына асықтарды ырымдап қойған ғой, ә? 10 теңге сомасы. Ана, ана өз қошқарын сақасы ғой, үлкен екен сақа, ә? Иә. Қошқарын сақасы. Асықтар. Thank you.
Ой, Алла қаласы, дастан бөлеміз екеміз. Бейіл талай қызық дәрсен көрсетеміз. Иса. Табиғи баспалдақ. Әдей қолымен ойып қойғандай. Құрметті ағайындар, мен бүгін сіздерге Жыландыдағы әулие тұманы көрсеттім. Келесі жолы тағы да басқа әулие тұмаларды елге шипа ем болып жатқан суларды көрсетемін. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.